Tahu nggak, kentang goreng favoritmu ternyata asal-usulnya masih jadi misteri. Orang Belgia percaya mereka yang menciptakannya di abad ke-17. Awalnya mereka goreng ikan kecil, tapi saat sungai membeku, kentang dipotong tipis lalu digoreng sebagai pengganti. Di sisi lain, orang Prancis juga ngaku, pada akhir abad ke-18, kentang goreng populer dijual di jalanan Paris, bikin banyak orang yakin asalan dari sana. Lalu ada Perang Dunia I. Tentara Amerika makan kentang goreng di Belgia, tapi karena bahasa resmi tentara Belgia adalah Perancis, mereka menyebutnya French fries. Jadi sampai sekarang, asal-usul kentang goreng masih jadi debat panjang. Tapi satu hal yang pasti, siapapun penciptanya, kentang goreng selalu bikin bahagia.